Kumare! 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 Hoy! Kumare! Ay na, apo, Mare, ampay! dakang nagtugaw ka, Mare. Ampay, tamapampamulang ka, kumare! Ay, apo, ay ako, Mare. Ay na, nagurugmo dahi nga sinaayon, kumare! Maawaran na nga rin tinamnaman, Mare. Narigat tibiyag. Imbag pa, tagiti 4 piece, tada tinamnamaan da. Ay na, apo, kumare! Agpaiso nga talaga data imbagam, kumare! Ay na, apo! Hambag pa isuda kumare tada tinamnamain da. Tada tinamnamain da nga panghuweteng, pang tong its, pang arakin, pang riban kumare. Ay naapo, isugayam nga naawagan nga 4 piece kumare. Sika nga talaga, kumare. Ay, naku, hanggang tagtagaritan, mangagda ka. Ay na, Isuman nga pa kay barbaranggayan ta. Banda adaman ita ni Kapitanay. ay na, apo kumare. An mga limod daytan, di barangay tayo, tapapaspasamak nga dayta kumare. Ay na, apo. Mumati ka adwan daytan, kumare. Kung lumapaspasamak atat, di barangay tayo. Ay na, apo. Ang kakadi nga mauawanan, itinamnama, kumare. Kung nagaroda tayo pagsasao, habang may buhay, may pag-asa. Kunakmet kumare, agtaya kalat na tihueteng, hapno mga baka. So, ay na, apo kumare, agtaya kaki din kumare. Hanggang mga datay ag-emote dita kumare, ay na apo, ano tinumeron? Ay na, apo, Mare. Talaga nga naisingit mo pa, dayta, patayang tihueteng. Ay na, apo kumare, daytoy lang ngayon, dinamnama tayon kumare. So agtaya kaki din, ay ko kailang nga drama-drama dita kumare. Kapag nga tilabas tirapi eh. Ay na, apo kumare. Rimwaren, datay na tagtaginip mo nga mabagbagi ni Borsyo kini Borjana kumare. Ay, talaga? Rimwaren, datay 18:30 kumare, di rabi eh. Ay na, di kanto mo nagtaya, o di anya, nangabak ka kumare. Ay na po, baka dapat na tagtaginip mo dita. Ibagamon, talurukin ta kumare. Sige man, Mare. Barang isuti pa nga baka ko. Anya data na tagtaginip mo kumare. Kampay idi ko, Mare. Oh, Naalaak ka no ti 4 piece. anya? Naala ka ti Porpis? Well, Mare. Ay na apo kumare. Tilurok na dayta 13. Nga? 13? Kumare. Alas kumare. Ay na apo. Hanggang nga mangnamnaman kumare. Panikaano man, haanto nga pumayso dayta kumare. Nga? Ay na apo. 13 tapos si Paris talata yung birthday mo. Ono 13. Nga?